Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 2015. Un ja, ik hebb jo ja nu in de letzten Deel al vertellt, dat ik mi entslaten hebb, dissen Hoff to verschüren. Un wi jetzt noch alles wegrieten, wat hier noch so op'n Hoff is. Verkopen, wi doot de BGA noch losfohren. Dat doot wi foort, sobald wi dit Ding hier anlopen hebbt. Ja, un ik hoop ja jetzt, ik hebb hier en Sniedwark von den New Holland dorvör. Is dat bloots mal en Versuch. Ik bün ja echt wirklich gespannt, of dat funktioneert. So, nu klappen wi den mal open. Un schalten dat Ding mal an. Ach, wachte, wachte, wachte. Ik was dor weer an Twiefeln. So. So. Nu bün ik ja gespannt wie en Flitzebogen, of dat funktioneert. Oh. Ja, funktioneert. Na, moi, sauber un wunnerbor. Denn schalten wi jetzt mal Autocombine in. Dat is 5, genau. In Kreis sall he un he sall Dings rum. Ja. Wo is dat instellt? Wacht mal, wo is dat instellt? Ja, ik will woll sagen. So, un los geiht's. Un während he dat hier nämlich jetzt ofarbeiden deit, Wacht mal, ik glööv, dat is mal wat, dat is hier beten luut, ne? So, maak mal even de Ogen dicht. Ik maak jetzt mal even wat, wat ik egentlich ja nich wull hier. Aver ik do dat jetzt eenfach mal, während ik opteken hier. So, anpassen. Denn, ne, jetzt bün ik ja total verkehrt hier. Dor wull ik ja nu gor nich hen. Ik wull hen. Dor wull ik hen. So, na. Nu geiht dat weer nich. Mixer. Dor, genau, dor wull ik hen. So, un de wull ik en beten rünner doon. Ik glööv, so op 50 hebb ik de immer hatt. Denn is dat nich to luut. Oder? Is beter, wa? Oder doot wi de noch en beten rünner? Oder hebb ik de letzt Mal op 20 hatt? Ik weet dat jetzt ehrlich seggt gor nich. Op 20. 20. Oh. Na. Na Gott, du. Ja, so is beter, ne? So verstoot ik mi beter. Oder doch en beten. Nee. 30. Ja, so gefallt mi dat. So laat wi dat. So. Ja, he is nu ja flietig bi. Sauber, denn doot wi nu mal, hebb ik hier noch en Trecker mit Hänger? Nee, de hebb ik nich. De wull ik denn hebben. Sauber. Gewicht hebb ik dran, ja. So, de kriggt denn de beiden Hänger. De benutzt wi denn to'n Offohren. De hebbt wi ja hier achtern parkt. Oh Gott, de is ja vull. Ik wull ja egentlich noch wat anners maken in de Tüschentiet. Ah, ik hebb aver, also nee. Nee, immer wenn gau gahn sall. So, ik glööv, dat reckt so. Na! Ha, na, is egal, passt. Anhangen. So, un af na'n Maisacker. Oh, ach, een Hänger dörv ik ok nich verkopen, fallt mi so. Mutt dat ja genau Slicht op Slicht maken hier. So, achtern is he. Ja, wenn dat so is, kann ik dor mal foort tegen anfohren. So. Ik fohr dor nu eenfach en beten schräg vör. Denn kann he nich wieder. Mann, woveel geiht dor denn? Oh, negen, acht. Is fertig. Ja, ik glööv, ik mutt hier noch en Weg, sünst. Jo, un wat ik jetzt vör hebb, während he hier wieder arbeiden deit, so. Ik mutt eerst in den Shop. Shop. Kumm ik, aver nee, ik will eerst even wat kieken. Eerst mal even wat kieken. Au! Nee, dat geiht nich. Also doch. Ik koop dor so. Da, da, da. Maru, dor will ik hen. Hey, jetzt sehn, wat ik op mien leden Hoff noch krieg. De, ik bruuk Frontladerförderband, Teleskopladerförderband. De bruuk ik. Kopen. So. Un ik bruuk en Hänger. Torüch, torüch. Oh nee, so wiet torüch wull ik nich. En Kipper. De kost 35.000. Ach, nu heff ik de köfft. Ach, na, is ok schietegal. Sall woll gahn. Mist. Ach, ik bün doof, ah. Ah, ik wull doch eerst kieken, of de överhaupt geiht. Proberen wi dat eerst mal. So, de köönt wi hier vergeten, de bruuk wi nich mehr. Weg. De sluur ik jetzt nich mehr. Ik fohr jetzt direkt na den Landmaschinenhändler. In Moment maak ik mi hier sülvst Stress. Ik weet gor nich, worüm. So, en beten ruhiger. Oh, ik heff al Muffe, dat dat mit nich funktioneert, dat ik en to groten Hänger köfft heff. Ji köönt mal sehn, wat so'n Umzug kostet. 100.000 heff ik hatt. Nu heff ik bloots noch 50.000. Na ja, dat meiste verkopen wi ja naher ok weer, aver is trotzdem nich. Ja, ik harr jetzt ja villicht ok den New Holland nehmen kunnt. Aver ik glööv, dor harr ik disse hier nich achter doon kunnt, aver hier schient doch, glööv ik, ideal för to ween. Anhang. Un denn af dör de Midde. Oh, mien Körnerdings is vull. Wo is he denn? Wo steiht he denn? Ah, dor achtern. Denn kann ik beter hier rüm, genau. Un ik heff aver nich keken, wo laat dat is. Ah, wi hebbt noch en beten. So. Mutt even kämpfen hier, du, ik dürf ja nich. Oh, mutt ik en beten so fohren, dat he mi foorts nich ofhaut. Na, ik glööv, dat deit he trotzdem, ne? Sattendossel. Ja. Dor steiht de Dumpfbacke weer. Na, ik glööv, dat is ok nich ganz günstig, wenn man dor so slecht verfohrt, oder? Na, sühst du, hier warrt nich, geiht nich. Man kriggt denn, glööv ik, doch nich ganz vull. Bliffst du woll stahn? Ach, he is ok los. Ja, denn seh to, dat du wiederkummst. Wi hebbt sowieso anner Saken to doon. Un, ach, Schiete.